Sara!
manchi, dai, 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 ci metto, poi me, ok. Vero, Vlad! Dobře, dobře. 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 Dobře, dob
Thank you.
chvíľa hneď. Poďme, Baňky! Ne, to ne, to nestraš, ani o tom nemluv, ty vole. A dejme bajky! Ešte.
Pojďme, Baňky! Thank you.
ešte, pán! Poď ešte! Poď ešte, íď! Dobre, tak ide! Poď sama, poď, poď sama! Aj tam, poď tam! Poď, dobře! Thank you.
Ďakujem.